Сурпан, масмак, ама, тевет, шӳлкеме, алка, енчӗк, саппун. Чӑваш ҫи-пуҫӗ пуян та илемлӗ. Ытти халӑх кӗпипе капӑрлӑхсем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ паллах. Ҫакна Чӑваш Ен Туслӑх ҫуртӗнче иртнӗ «Халӑх тумтирӗ тата паянлӑх» конкурс-курав ҫирӗплетрӗ. 20 ҫӗвӗ ӑсти 36 тумтир тӑратнӑ курава. Чӑваш, вырӑс, тутар, чечен, узбек, азербайджан халӑх ҫи-пуҫӗсене кӑтартнӑ кунта. Куракансем чӑваш халӑхӗн вӗт шӑрҫапа илемлетнӗ тухьяпа хушпӑвне пахаларӗҫ. Ҫурҫӗр Кавказ халӑхӗсен ҫи-пуҫӗ ҫинчи эрешсем Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсеннипе пӗр евӗрлӗ пулни те кӑсӑклантарчӗ курава килнисене. Тумтир вара халӑх историйӗ пирки те каласа парать, йӑли-йӗркине те витӗм кӳрет. Ӗлӗкхи тумтир куравсем валли пулсан, паян ҫӗленӗ кӗпесем вара кирек мӗнле уявра килӗшӳллӗ курӑнӗҫ. Ӑстасен ӗҫӗсене тӑватӑ номинацире хакларӗҫ. Ӗлӗкхи наци тумтирӗ, хальхи наци тумтирӗ, сцена ҫинчи халӑх тумтирӗ, ҫӗнетнӗ халӑх тумтирӗ. Халӑх тумтирӗсене кӑмӑллакансем курава кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗччен курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.